Okay, lona ngupart 2 we-testimony kaKate Matlala ne. So ndizawuzama into yoba i-majority ye-testimony yakhe ndiyikhavare yonke kupart 2. Upart 3 wethu kulapho ezama uku-implicate khona General Mkhwanazi. So upart 2 it's just i-majority because akho nto interesting akayithethile uKate Matlala. For namosi andikwazi ukusithemba ncam isigebengu, so andimva ncam into akayithethayo, but ndizanixelela nje ubutheni yena. So mosi kupart 1 kulapho eyala khona ukudiscuss umcimbi wala 360 million, kukuthi zezinye zezinto ezibalekile esifuna ukuzibona zidiscussiwe apha. As a result baze bachayisa namhlanje into yakhona ingathethwanga, kukuthi basezayiphicotha nomcimbi wamagqwetha into yoba iyathethwa okanye ayithethwa. Since uKate Matlala efila uncomfortable esithi usaba ukuzi-incriminator kuloyo case leyo, and then at the same time nakule video I decided uba ndiyifake kulapho esitsho khona ke ngoxa i-members zeparlament zama ukuthi into yoba no, what you say in parliament cannot be used anywhere else outside i-parliament nani. I think they were trying ukumpha nje comfort, wazama ukutsho indlela yena kangekho comfortable ngayo. As a result uze wazenza i-victim, waplaya i-victim ngongathi uthi uba ngaba umthetho beke usesayidini lakhe ngekwa yena self engekho kulanda wakakuyo, meaning ngekho kula Kgosi Mampuru. Okay, so immediately xa begqiba kudila nomcimbi lo owala 360 they just discussed few things but jumped over to elala kuyo radio kwakhe nge-6 kaDisemba. As a result mosithina sazi into yoba nge-6 kaDisemba kwakuradelwa i-kidnapping kaJerry Bushukha, but kwi-testimony yakhe, though I'm not gonna, there wasn't much that was discussed. Kwi-testimony yakhe kukhona nalapho kuvela khona into yoba kuredwe kayi-2 kwaKate Matlala. And then secondly ingathi kidnapping ezifaka uKate zi-about 2 because ikhona nenye eyavela ngoku other than ekaJerry Bushukha, though bengathethanga ncam ngayo, because in as much as yena ngomlomo kwi-testimony yakhe uye wamenshina uJerry Bushukha, but kwi-affidavit yakhe okanye kwi-statement sakhe baphikaphe into yoba hayi man kunenye i-kidnapping akathetha ngayo. So uyimentionile ke into yoba kukhona nenye i-kidnapping ekhona apho sharp ke. Masithetheni kumcimbi lona owange-6 kaDisemba. Usifakile kuwo wasixelela ngendlela i-political killings task team yafika ngakhona kwakhe ba-apprehenda amasojanyana wakhe balaliswa wonke umuntu phansi ke ngoku, wena wifi, wena kiddo, wonke umuntu kwathiwa ziye phansi nani. So wafila into yoba there was a bit of harassment, humiliation nani kuyo yonke lonto le. Kukuthi kukhona apho, I'm sure if I'm mistaking na, but kukhona apho kungathi kuMadlanga commission bakuthethwe ngongathi abantwana bathathwa basuka kwenye room, but yena uyithethe ngathi babe lapha bonke sharp ke. As a result ke moskwakuthethe kwakhona into eyithethiwe ngomcimbi kwakuthethwe ngomcimbi woba walahlekelwa ngama Rolex nani. Kwakuthi indaba ama Rolex we thought that ya resolve ngokungathi wathi yena beke launchwa ngoGeneral Sibiya into yoba makavule la case eyama Rolex uba utshontshelwe ama Rolex, yena zange atshontshelwe ama Rolex. As a result na kwi-testimony ka Bhekicele kwavela into engathi njalo, but indlela kathetha ngayo ngoku ingathi usafuna ukustika kwesa story sakhe sa previous. So just kuba ndikuphi indication ungathi ufuna ukulontsha ababethu as the rock guys, and then ufuna ukcleara abathi nesibazi ngathi ba the rock guys abantu bakhe ne sharp ke. So wayithetha ke apho umuntu wazama ukuvula icase yangavuleki icase. Fast forward nyana, I think nge-9 if not mistaken kaDisemba, ndithi ba read nge-6 nge-9 wafumana icall kulapho kuqala ukungena khona ubani uBrown Buchutsi. Ivanile story sakhona into yoba noba ungumntana omncinci manje uzayiva into yakhona beyifabricatiwe, and ke ngoku bathetha nabantu lo engathi babhadlabhadlile. Ithi lento wavele wafumana i-call yena from kuBrown Buchutsi, i-call ethi I'm aware into yoba you are struggling unengxakane ethizeni nabantu basesiphoyiseni, I can help you. Okay, uwazelephi uBrown Buchutsi because people that are involved here ayo
PKTTs ngamaphoyisa nguye uKhethi, and I don't think it's something kubone engabe thina siyayazi, because mina ndingifez I don't know anything about it. So how come, or how did uBrown Kgotsi all of a sudden just know about it? But wamfonela wathi no, wamcebisa into yoba no, because ingathi uyasogola ukuvulana necase, hamboyivula ingathi eProtea North. So ingathi uzame ukuyivula eProtea North, after ezamile kwezinye police station wangakwazi ukuzivula sharp. So ungena apho kweBrown Kgotsi, so uzamile nje ukusiphicotela ngerelationship yakhe noBrown Kgotsi, into yoba ngumuntu vele appeara njengathi bem-extorta imali. So la evidence yayifakwa General Dumisani Khumalo eyamali ze uba wayefanda abantu abazaya kwi-ANC kula January 8 iya corresponda ne iyaconfirmeka sharp ke hayi ke ngoba ingathi imali yakhona is about 150 or more according to uBrown, wayethi 150, according to uKhethi uthi about 150 to 200k sharp ke. So usiphicotele weza ngayo yonke lonto leyo, so asizudwela more into it, wasting time ngento bese iconfirm bese ithethiwe ngaphambili kwezinye testimony. So lonto iyinyani. So uze naye uBrown Kgotsi fast forwarding ke ngoku kulapho ke ngoku with this Brown Kgotsi thing emthembisile into yoba uzazama ukumnceda. Kwakhona nalapho ebekefuna uba makabhukele abantu bakhe abathizeni ezama nje uku-extorta imali, into ezingabalulekanga. Kulapho kuzongena khona ingathi as well uBhekicele. Ungena njani uBhekicele? Uthi uBrown uthi uKhethi Matlala wafonelwa ngula konje ngibani ngilabonga le ngibonga ne lo umntana wekholi wemntu le chomi yakhe kanye, I don't know what to call him, lo owatshona uMabonga wafonelwa nguye ezama ukumdibanisa nabani, ezama ukumdibanisa noBhekicele. Hayi kuzamile bezama into obuBhekicele ngathi ngumuntu ozamnceda, but one of the things uBhekicele akamxelela ngazo into yoba makazigcime elacala akalivulile, meaning ela case akayivulele i-political killings task team. Waze wasipha nepicture ngathi same day kwaze kwafonelwa ingathi uKhumalo. Iconfusile kancinci indaba kaKhumalo, ningalibali sebebaninzi oKhumalo esinabo ne. SinoKhumalo lo uColonel Khumalo lo beke appeara kuMahlanga Commission last week, sino General Dumisani Khumalo, so basebekhona nyana nje uKhumalo, so singabi confused. As a result, from where I am, I would like to believe into la Khumalo owafonelwa ngulo we-project lead nguDumisani Khumalo lo wethu ne, kukuthi ngathi ababeyile bayo raider ngoColonel Khumalo lo beke appeare kuMahlanga Commission last week. So uzamile nje ukuyithetha yonke lonto leyo eso story nyana nje osiva into ba sivaka singavakali. As a result waze wabalisa noba uhambile wayeyodibana naye kominister former minister uBhekicele apho eKZN, bethembisana lonto abathembisene ngayo, waze bathembisana noba xa bezile ngapha uBhekicele naye uzaba nendawo yokulala ke ngoku, which is la apartment yakhe eyayizaba yamahala. So uzibalisile into ezinjalo. Mamelani wazothini? Wazoba into yoba uBhekicele uke wamnikeza i-300,000 no-200,000 emnikeza imali. Do I want to believe him? Not really. Kungenzeka into yoba yona imali banikeni, but ke ngoku looking at the exact figures kula recording yakhe uKhethi Matlala abanayo amaphoyisa, wathi wanikeza the similar amounts 300,000 abo 200 wayebale bani uGeneral Sibiya. Uba namhlanje engambali incam ezini umuntu okambhadalile ubani uGeneral Sibiya. So uGeneral Sibiya uzenza ngathi ngumuntu akadibana naye kayi3, bediyaniswa ngulo mcimbi lowo ke owekwenza ne-political killings task team mhla yoraidelwa. The other 2 times it wayenengxaki ethizeni ne-building akayilisa enokwenza nabantu basesiphoyiseni. So zizinto akadibana nazo nabani noGeneral Sibiya. Phofu ke nguye uKhethi wafonela uGeneral Sibiya. Ifone ama zika General Sibiya uzithatha phi? Hayi uthi uzithatha kuGoogle. Ndizamile ukungena kuGoogle, andiziboni angancami ke mina, andikho sure bayina wazithatha phi, but basically uthi uMinister Mchunu akamazi uKhethi Matlala. Uthi uGeneral Sibiya wadibana naye kayi3. So far those are the occasions or ama-events akawabalile akadibana noMinister Mchunu. 2 for le case ye-lease ye-building yakhe, and then kayi1 for umcimbi ngathi lo onokwenza nani ne-political killings task team. And then uBrown Kgotsi xa kuthethwa ngaye nyambona uyaqhuma. I think unayo inzondo towards uBrown Kgotsi, but at the same time I don't want us to be fooled, because ndinayo into ethi kungenzeka
sifabricate wesi story esisabo, because sebelahlela bani ngoku balahlela amaphoyisa wethu phi under the bus. Do we believe them? No, we don't believe them. So ku part 31 kulapho ndiza nixelela khona xa beke zama uku-implicate abani uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu. That is going to be our part part 3. So ayikho into engabi ibhadlile ethethwe ngubani nguKat. Yeah, yes, I hear him very well, but also I heard you mentioning some exceptions with these immunities, but I didn't get those exceptions. That is a charge of perjury. Yes, perjury. Yeah. Yes, or a charge relating to evidence or documents required in these proceedings. So, if only any information or any evidence that is required by this proceedings, we mean now you and us as we continue with the hearing. So, I want any other case or any other charge that is contemplated here outside of the proceedings that we have with you. Okay. Partly. Okay. Which is the part that you do not understand? I'm more concerned about the investigators, because they're not gonna come here and as much as they can say that we heard it from a source, and then they will never even reveal who is their source, and which is, they even have the right to protect their own source. So some of the things, they might be technical. So I cannot guarantee myself that 100% they won't use it against me, but I take it that the committee cannot use it against me. But outside of this committee, whoever wants to investigate me, and then I'm making things easy for him by me, maybe there was something that they wanted to use it against me, then I'm giving it to them on a silver platter. So the law you understand is just that you have fears. I wouldn't say fears. I'll say concerns. Yeah. That even when the law protects you, it may be to a particular extent which may be limited. What I'm saying, there might be a way to manipulate that same law that is protecting me. Or else I wouldn't be here today if that law is protecting me. Yeah. But I've been changed today because of the law that is protecting me. Yeah. What we are reading to you is the law that governs these proceedings. That if you have those concerns, or in the event your concerns come to a reality, you can still contact Parliament and say, this is what you committed, that it will not come back to me, and why am I now being harassed? I think if we can do that with my legal team and then have it in writing, then I'm okay.